Kunstá goibh híl mé go méidir go meid sé spéisiúil dá leabhráin faoi seo mar fuair mé scéal an dearfach an láfiíre um, agus stoilm is manam rudí cruthach aon sa saoil agus is bralam a bheith caiint agus an cruú rudí mar seo ach thart ar séhí ó hin bhís rá mén braham gur bhlam rud ag an beagání éagsúla dhéanamh rud ag an spéisiúil beidir rud ag an ar an telefís agus tháinig duine ag an thugam ó Alban agus bhí rá meid simime go aistúirtaí a bh glóir telefís agus bhí rá ar an áomh ag simime go sin dhéanamh agus bhí sé deamhlamm faoin ráil seo agus bhí charachtar ag an an éarnach a raibh méadúir do ag an na Halban ige agus dtír siad fís an crinú a bheith agam agus buúla lo agus leabhart lo thar Zoom agus an sin fís an chur hocu ag léamh haint línte so rinne mé sin agus bhí mé cappa is bralam drámaí is bralam a bheith duine green agus a duine rudí agsúla os cóir slúte ach níl an iiri sin taí gom ar aistóireacht agus churas an fís an chun bailí agus bhís cappa ní mór an seans agam mé ag an am céim bhúrá bhil ní dóúil an iiri sin daine as air gur bhas air an dóibh gofuil galig acu agus tháinig ar thugam mar sin caigur gur cheapaidir go mé an éna dhéanamh agus sin go bhhacha ar fís an bhí fís an ag círe ar YouTube círe ní é agus bhí mé caiint le bhí ag an Halban agus tháinig ar sin agus heasta go cin á fís an so cheolalas an fís an hocu agus an sin bhí muil an ada ó heh bhí orthús cada áil ó lucht BBC Alba ó heh casting ópéad ach fuair gléach ó Tony Carney nó Kearney an láfiíre agus dúirt sé go san ráil so big mé a dul go Halban ar fá míosan or ag tafad chlór bheith ag an Halban ar BBC Alban agus seans go mé sé ar na hill an thuig agus beidir an Glasgow tá mé beagání fáteach faoi ach tá mé súil go mór leis sin go mé cracht an scógam tá súil go mór leis tá mé ar bís is deis bheith an sais annach ráit nua aistúirtí bheith scanrúil lá an galig eilm lá línta eilm fellms chun is aistúirt dhéanamh fellm chun is aistúirt ar scáileán dhéanamh don telefís agus ólas go rát nua ba sé spéisiúil agus hí mé go méidir me sé simúil an aisreagar bhí gom don bhí toirla dom agus beidir gine mé coppla fís mar seo díreach faoin eispéirs mar bhrálam tafadaig na bheith go méir agus nuair fuair léach an lá faoir bhís cinálín bhís ar bís bhís cinálín a cré agus bhís ansáasta agus feic min lei so tá mé cinálín fáteach tá mé cinálín me sú go mór leis an me sú leis an dúlán me sú leis an graic banam ansalt as fiú rinne mé coppla drama beag ar an ollscoil agus a lehéad agus coppla rud ar an radio agus it's been an air sin spree ag aistóirí gumbráid le puisteile bhí daine agus sú go mór leis agus beidir gur bhil brandú ar coppla fís an LOM ach seans go léir am faoin taithí a bheith go gom heil nó coppla rud eile faoi. Slán tamí a chuirde.